Un pueblo mansu i humilde, semper kla pa yuda un bes. Tur esnan ku tin mester i atenshon ku nan ta meresé. Formando parti di un pais, aunke chiki pero no skondi, kargando e nomber Curaçao, e kurason den laman Karibe. Ki gran pais ta nos Kòrsou, isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, ku un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi i tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, ku un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí, pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. I remember looking up to look up to him. And I remember most the time he wasn't there. I'd be waiting at the door when he got home at night. He'd pass me by to go pass out in his chair. And I'd say, Walk a little straighter, Daddy. You're swaying side to side. Your footsteps make me dizzy, and no matter how I try, I keep tripping and stumbling. If you'd look down here, you'd see. Walk a little straighter, Daddy. You're leading me. He stumbled in the gym on graduation day. And I couldn't help but feel so ashamed. And I wasn't surprised a bit when he didn't stay. He stumbled out before they called my name. And I thought, walk a little straighter. side. It's not just me who's watching, you've caught everybody's eye. And you're tripping and stumbling. And even though I've turned 18, walk a little straighter, Daddy. You're still leading me. The old man's still like he always was, but I love him anyway. If I've learned one thing from him, it's my kids will never have to say, walk a little straighter, Daddy. You're swaying side to side. Your footsteps make me dizzy, and no matter how I try, I keep tripping and stumbling. If you'd look down here, you'd see. Walk a little straighter, Daddy. You're leading me. Yeah, walk a little straighter, Daddy. You're leading me. Komo tata di famia, mi tin responsabilidat dilanti di mi. Mi tin ku protehá, mi mester proveé, mi mester sòru pa mi kas i krea un klima di amor. Mi mester traha tempu pa mi skucha i kompartí. Mi tin responsabilidat pa kumpli kuné. Komo mama di famia. was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Ooh. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me. Yeah, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never ever end. 'Cause I'd love, love, love to dance with my father again. Sometimes I'd listen outside her door, and I'd hear how my mother cried for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wari kina misa Kontentu Riba misa Souwe sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon, mizik an mwen, mizik la, ti bwa la. An pozisyon, tout le monde, tout le monde, comme ça. Pero nan no a cuida. Tin cos cu placa no por cumpra. Salud di hende no ta coyunta. Toch tin ta un agu. Bati nan curva te manisi. Kersa nan ta contento. Ora wega bay do nan tin miedo. Nan a gasta nan tempo. Felicidad ta por nada. Usa bo fe como arma. Bendiciona bo bida. Pidi Dios pa bo mira. Mi ta contento. Si wori ki nan bisa. Riba misa. Riba bo smile. Smile. Ki bunita smile. Smile. Riba bo. Riba bo. Ki bunita smile. Oh, oh. Awe mi ta contento. Contento. Awe mi ta contento. Contento. Ay, que sote, dune sote. Ay, que sote, dune sote. For di banda riba, te na banda bou, e curason di nos pueblo sclama cu fervor. E ke cambio. Nos tin mester di un cambio. Den aire de un spirito suspirando su quietud, demandando el lo cual que tin derecho y e ke cambio e ke mira cambio. Pero a pesar di su dolor, e no ta entrega. E ta semper fiel na su soño. O meu coração tá possível. Nos ta mira cambio, si nos cambia nos mes. Felicidad, armonía dentro cas, ta den nos propio man. Ta den nos propio man. Prosperidad, provision pa unitud. Proteccion. For di banda riba, te na banda bou, e curason di nos pueblo sclama cu fervor. E ke cambio. Nos tin mester di un cambio. Den aire de un espíritu suspirando su quietud, demandando el lo cual que tin derecho y e ke cambio e ke mira cambio. Pero a pesar di su dolor, e no ta entrega. E ta semper fiel. mira kambio si nos kambia nos mes. Felisidat, harmonia den tur kas, ta den nos propio man. Ta den nos propio man. Prosperidat, provishon pa un i tur. Protekshon, igualdat i hermandat. Tur esakinan ta alkansabel pa nos i si nos kambia nos mes, si nos kambia nos mes. Sí, si nos kambia nos mes. Sí, nos kambia nos mes. Nos keda mihó, yeah. Si nos kambia nos mes. Oh, oh, oh. Nos keda mihó. Stop di kana kabes abou. Hisa bista ariba pa bo logra siña mira loke ku bo ta hasiendo. Stop di bringa i wanta otro abou. Ta alegre estoy biba bida rou. Bo sa kuantu ta yora pa djis logra lora pa ta kantu nos awe shelu nan blou. Si. Ta abo ku mi mester resistí pa Kòrsou no bai pèrdí. Tende bon ke mi di no ta tempu pa ripití. Ban prima wo asistí. Ta kini pika pa atvertí. Mal tempu keda leu fo'i mi. Kòrsou ta chikí ma mi so no por chi. Ku di ke no so hasi hopi. Sí, si nos kambia nos mes. Sí, nos kambia nos mes. Da mihó, nos keda mihó, yeah. Da mihó, nos keda mihó. Mihó Kòrsou ta posibel. Felis, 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 felis mente. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda. Bon bini den bo programa Kòrsou a Spièrta awe riba djadumingu, dia di tata. Felis dia tata. Un felis dia pa tur hende hòmbernan rònt mundu i tambe tur e hende muhénan ku nan mes ta tata, nan mes ta mama. Anto awe ta un dia hopi spesial kaminda nos ta bai dediká e programa aki na nan. Nos ta den, nos ke pidi bo disculpa adelantá pasobra nos ta den un ambiente familiar. Aki na, awe nos ta na Den Haag, nos ta na Den Haag, seka mi ruman muhé, anto un di nan miembronan di famia ta Casper, ta un kachó masha grandi mes, anto e ta bira hopi happy ora ku e miembronan di famia drenta. Ke men si bo tende su stem den background, ya ke tu sepas. Bo sirbidó Coach Glenn aki pa sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor awe den e programa aki. Nos ta tin um, um, siman pasá mi kesa nos no ta tin programa, anto djaluna nos ta tin problema, problema ku nos pro, problema, nos ta tin un challenge ku nos programa, pero um, nos tin um, detayes tambe di um, nos eksperiencia ku nos ta tin ku nos, uh, ku nos salú. Anto mi ta kere share esaki ku bosnan awe den e selebrashon aki. Pero nos ta bai tin un programa interesante awe. Anto huntu ku mi tambe mi tin un hende hopi spesial mes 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 ku mi a pidi pa join mi. Anto el a bai di akuerdo. Mi kier a yaki drenta den studio mesora aki. Den e kas aki ta mi yu hòmber Levi, mi yu hòmber, mi bròder Levi Silvano. Levi felis atardi. Yo Glenn. Un tambe bro. Danki ku bo te, mi ta aprecia masha hopi mes. Ku bo te awe den e programa aki pasobra bo a hunga un ròl hopi importante den e siman ku ta tras di lomba. Anto mi ta ke pa nos a share um, algun kos. Bai pa na prome lugar konta ku bo komo ta komo ta dis komo ta um, um, uh, disfrutando of no bisa experienciando e dia dia 5 aki cual ta dia di tata. Bon, letterlijk mi ta para den mi jockey den baño ora ki ta bezig ta scrub limpia mi kas. Eso. Eso. So, That's a good one. Esei, no, esei ta mi, mi ritual di tur djadomingo. Okay. Anto ja, awe mi ta, mi ta. Mi ta best enjoy mi mes. Esei pa mi ta e kos importante. Anto e e e e ratonan ku mi por tin asina aki pa mi so ta hopi importante pa mi por lock in anto pa mi por zoom in tambe. Dus esei te. Hopi great. Hopi great. Mi ta contento di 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 tin e chance pa share e atardi aki un parti di dje ku bo. Pasobra nos nos ta tin un experiencia hopi bunita durante e siman ku ta tras di lomba. Anto mi ta kier a comparti ku mi hendenan. Pero prome ku esei mi kier a yama mi kier a saluda esunnan ku ta huntu ku nos e la kita. Un felis meinta pa tur esnan ku ta join nos awe meinta. Mi ta mira mi amigo Gordon Toussaint. Gordon my brother! Felis meinta pa bo. Anto masha pabien awe riba dia di Val Valentine's Day. Father's Day. Anto um, eigenlijk e nomber na kita. Dus ta tin pariente ku mi kier a mi kier a saluda. So awe meinta um, aki, mientras tanto aki na na Hulanda mi ta na Den Haag awe, mi a bin celebra Father's Day seka mi ruman muhé. Laika ku tambe tabata ta huntu ku mi durante mi mi dianan di hospitalisashon. Anto ku dise ke ta bini, anto den background el a yuda mi share. Ok? Um, pero promé ku mi kontinuá, mi kier a mi kier a um, rekordá ku ot, mañana mainta mi ta den un entrevista ku René Rosalia. E ta bai ta hopi interesante, wapa bo no perdé. René Rosalia, un, un persona, un hóben, pero ku tin masha hopi kos mes ku nos por siña for di dje. Mi ta, mi ta excited pa e entrevista ei. Mi a contacta ayera pa confirma e entrevista, el a bisa mi e ta on. Dus mañan meinta ocho or ku ta dos or ora di Hulanda nos lo tin Rene Rosalia. Ok. Um, Levi mi ta bai on un rato pa mi explica e intro di e locual ku mi ke papia riba dje, entonces mi ta get back ku bo bek, ok? Ok, um, locual ku mi kier bai share ku bosnan ta mi experiencia entre bida y morto den Erasmus Hospital. Ya. Um, dia 14 di mei mi a yega Hulanda, anto um, e prome siman mi a kuminsá sinti um, bo sa, preshon den mi kabes, pero sensashon, no? Anto ami ta un hende ku no sa bira malu, mi no tin problema ku bira malu o dole kabes tur ora ku kuné, mi no, ègt nit. Anto despues e di dos siman mi a nota ku mi tin dole kabes, mi tin un un dole kabes leve henter dia, drumi lanta kuné, kual ta unusual. E di dos siman mesun kos. Anto kiko ta pasa, ami ta ora ku mi a yega Hulanda mi ta kana hopi, anto mi ta bai hasi ehersisio pasobra banda di kaminda mi ta na Rotterdam ei, tin un luga kaminda bo por hisa peso ku kunai gratis, anto mi ta bai mi ta hasi mi mi ehersisionan etcetera etcetera. Anto kana de bes en kuando kore, kimente pa mi mantené mi kurpa den shape. Pero sin mi mi ta bo konsientemente ku mi no tin mag di hasi di mas. Ya, anto pero for de rest mi ta tin mi energia tur kos ta kana nèchi etcetera etcetera. E di dos siman, ke mende e di tres siman, Mi ta sinti mi kabes ta morde ketu bai. Enton mi ta bisa, bon, dikon mi tin dolor di kabes asina? Mi a kuminsá ta mi a bebe un par di kos, un par di bia. Por ehèmpel, un kos ku mi sa hasi, ora mi tin un dolor di kabes licht asina, mi ta bebe un tiki kòfi, e ta pas'é mesora. Te mende kòfi pa mi ta pasa dolor di kabes. Pero nada. E di tres siman, mesun kos. Mesun kos, pero e e dolor ta birando mas mas sofel. E di tres siman ta bira dos siman pasá tòg? Sí. E dolor a kuminsá bira un tiki insoportabel, enton mi di, bo sa mi tin ku buska un mondo bai dòkter tòg. Pero e punto ta, mi no ta ingeschreven ainda na Holanda, ke mende mi no tin dòkter, niun dje konai, mi no tin seguro, etcetera, etcetera. Dus mi tin ku tene kuenta ku e partinan ku ku bo tin ku atendé finansieramente etcetera. Anto mi a kuminsá informá si. Anto e siguiente siman ku ta siman pasá, for di wikènt. Mi kurpa kuminsá bai hopi mas atras, mi ta sinti hopi doló ora vooral ora mi tin bai toilet, ku mi tin ku bai af, etcetera, mi ta sinti hopi preshon den mi kabes, enton mi ta bisa ku oke no ta bon. Anto nos a plania mi bai dòkter djaluna, anto djaluna mi kurpa kuminsá bira malu, mi ta tin mi programa, e programa no ta kere bai tampoko, ta manera kos ku universo ta bisa mi tende bro, bo tin ku do something about your body, ya. Anto si mi por splika boso un kos, djaluna mi no por splika bo kiko ta e kosnan en detayes ku a pasa djaluna. Sí, sí, mi sa. Mi no por bisa bo mas ke a pasa ku mi djaluna. Pero djaluna mi oordeel a kuminsá kaminda mester a yama taxi pa mi, mi a komprendé ku mester a yama taxi pa mi, anto taxi bin buska mi, anto mi a bai djamars mi a bai dòkter, no? Djamars mi a bai dòkter. Djamars mi a bai dòkter, mi a bai e huisarts, anto djenan mi tabata ta, nan a nota ku mi mi kurpa no ta bon, anto ku ambulans mi mester a bai Ikazia ziekenhuis. Mi no sa kuma a bai den taxi, te mi no mensen mi no sa kuma a sali kas, te kuma a bai den taxi, te kuma a bai den ambulans. Ya, anto di Ikazia ziekenhuis mi a keda einan un dia, anto ke a pasa einan? Mi a keda un anochi einan. Anto e djarason nan a manda mi Erasmus. Ya, pasobra mi kurpa bai hopi atras, anto e kos ta mi a komprende mi a keda einan, anto un or nan a opera mi. Ya, un or nan a opera mi, anto djaweps, djaweps mi a kuminsá, djarason mi a lanta. Djarason mi a lanta. Dus despues di operashon mi a kuminsá bin bèk, mi a haña sa ku mi ta ta den hospital ku tur e konan ku a pasa, mi sa mes, mes mi no ta tin niun doló. Mi no ta tin, mi no sa ke a pasa ku mi. Dos dia mi no ta sa kiko a pasa ku mi. Ya? Anto, pero lokual ku a pasa ku mi ta ku mi a haña lokual ku na bon papiamentu nan ta bisa mi a haña un un sangramentu na mi kabes. Hersenbloeding. Ya, hersenbloeding ta nifiká ku di un of otro manera blijkbaar ku mi a haña un sla promé ku mi bini Hulanda, mi a dal mi kabes den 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 un porta di baul di outo. Anto e sla tabata ta duru pero bo sa mi a ignor'é lugá ta esei tabata e kos ku a okashoná ku mi kabes tabata ta yena ku sanger kaminda ku no mester ta ta. Anto si bo sa mira riba e potret ku mi a pone akinan, bo ta mira aki bandanan, a parti rèks akinan, bo ta mira kaminda e sanger ta pusha e selebre mand'é un banda, anto esei no tin mag. Anto ora ku nos a bai saka afó, e e lokual ku ta pasa akinan, dos kos, e por hasi bo hopi daño òf e ta mata bo. No tin no tin meimei dje kos ei. Anto ke mi bida tabata na peliger, anto mi sa mes. Pero mi tin ku bisa mi a haña e mihó tratonan, e verpleegsternan, e dòkternan ku a atendé ku mi hasi un bunito trabou. Figurá bo ku ta tin un algun di nan ta bini serka mi despues bisa mi, oh meneer Sibani, kon ta? Ku kos ta bon? Anto mi bisa, bo ta papia ku mi manera ku bo konosé mi? Si, mi konosé bo. Tin di nan tabata bringa ku mi pasobra nan ta por a nan mi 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 tabata un mi tabata ta un mess. Dice ki Levi ta explica mas mihor. So Levi ta tei na momento di ku na tuma mi na um, Erasmus. Aki nan bo por mira un otro portret di kon mi situacion tabata ta kon despues ku mi a hasi operacion. Um, ke men nan mester a korta dos, nan, wa, e nan ta bisa mi dos buraco, pero si bo mira, Si bo mira mi kabes ku e ta kòrta ei, e koi nos ta papia di buraku, nos ta papia di, nos ta papia di, di un blòki keshi koi ta. Dus, ta un kos hopi serio. Ora ku nan saka e potrèt mustra mi, mi di, what the heck? Pero, inkreibel, aki nan ta dia ku na mi mes a bisa nan saka e potrèt pa mi djaweps, djaweps, anto djabièrnè numa mi a sal, djabièrnè numa no, pa djabièrnè mi a drenta djamars. Pa djabièrnè nan saka mi fe hospital. Wow! So, awor ku mi ta yama Levi bek. Levi, danki ku bo ta ei, mi tin ke abo bek adentro pasobra tabata te hòmber, the man of the hour pasobra abo ta ta tei ora ku mi no tabata tei. So, Bo no a hasi kon mas grandi ke ta hasi. No, amazing. Pasobra un dado momento ta yen kos ma tende no. So, laga bo por konta bo parti, the, your part of the story pa hendenan por komprendé mas o menos ta kiko tabata ta aconteciendo. Ja. Bon, ami naturalmente bo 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 journey di hospital a kuminsá fo'i djamars mainta, eigenlijk djamars mardugá, manera mi a komprendé, pero ami a bin haña sa kiko ta pasando pas djamars anochi banda di entre ocho i nuebe or djanochi mas o menos. Ok. Anto n'e momento ku e a haña e yamada enanan e tabata mi tabata hopi trankil pero mi tabata komprondé alabes ku whatever comes next no ta no ta light work. Yeah, yeah. So, mi ta kòrda tabata, anto ya, den siman ta ami ku mi hòmber so, so mi a, nos tabata wakiendo pelikula huntu, dus mi a, m'a laga e sigui atendé su su pelikula su so, anto e ora ei m'a bai kuminsá gewoon laga e hendenan ku tin ku sa, sa. Anto básicamente gewoon preparando mi mes mentalmente, emocionalmente pa whatever's coming next. Pasobra den mi comprendemento mi sa gewoon cu hersenbloeding no ta wega. Anto nogmaals te ke momento einanan mi tin cu mi tin cu acepta tambe cu mi tata a pasa den henter un suceso, henter un dia largo, anto mi no tabata aware. Loke cu ta bijzonder ta cu e dia ey, toevallig, anto mi no ta kere den toeval, mi a bel bo mainta trempan. Mi a bel bo pa pa wak si bo kere bin bin enjoy dinner hunto cu ami cu Zion. Anto mi a bel, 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 un, dos, tres biaha, pero mi a haña bo, anto mi ta mane bo sa, bo sa, mi conoce bo, bo, bo ta reacciona despues. Sí, sí. Pero e pret ta dus cu pa bo mira cu den mi comportamiento e dia ey mi no a tabata tabata un otro dia for di normal paso m'a bel bo, bo sa cu m'a bel bo pa evita bo. Sí, Anto sí. mi por bisa, mi no por bisa cu ey mi ta sinti un cos ta happening pero e dia ta ta un dia cu m'a sinti riba mi curason pa hey ban mi kier a spend e momento ey hunto cu bo. Pues na momento cu m'a haya sa e informacion anto mi por a koppel e ora e necesidad di ta pasa tempo cu bo hunto cu e noticia cu mi tin. Pa ami e ta ta manera un confirmacion di hey, you have to be there. Bo sa con? Anto pues esey ta loke cu Na mi yama esnan aki pa mi esei ta ta un momento di desishon. Bo sa kon? Pasobra mi ta kere momentonan asina aki ta hasi hopi kos den hende su bida, right? Den den bo bida, den bo mente, bo por haña miedu, bo por hansha, bo por e ta krea hopi kaos. Anto Sí, e ta un momento kaótiko. Korekto. Anto e e so e promé promé parti Ora nan amor di bisa despues ku mi a haña sa mi mi focus mi ta tin ku skohe unda mi focus ta bai pasobra naturalmente bo ta sinti bo basikamente fisikamente mi no tin gana di ta kaminda mi ta mi ke ta mas serka di bo pero mi no ta por ta huntu ku bo even though ku nos ta den mesun stad ho no ta permiti pa mi bai bai wak bo. Anto mi mester a skohe pa mi no bringa esei, pero bai focus riba loke nan ku ta importante. Anto pa mi importante tabata pa gewoon sòru pa famia ku tur hende ku mester sa, sa, anto tur hende ta mas mas atrobe no no borda riba e kaos, pero borda riba e struktura, paso bo tin bes skohe kon bo ta papia ku otro, kon bo ta move. Anyhow, fast forward, siguiente mainta mi a Um, m'a haña chance pa ocho ora mainta, m'a bin, m'a bin wak bo. Anto, um, sin gaña, na e momento ku m'a kana yega, uh, mi ta buskando mi tata. Anto, ora mi ta drentando e gang riba e piso kaminda bo ta, um, na mi man links mi ta mira un, mi ta mira eigenlijk door di dos kamber, mi ta mira ke mi ta kanando, mi ta wak door di e porta, pero mi por mira den un otro un kamber na e otro banda. Anto mi por mira un, un, ja, un dokter of un zuster ta riba un meneer kabes seku ku parse mi tata, pero e meneer aki ta muchu bieu ando muchu flaku, ando e meneer basically ta morto. Pasobra di bèrdat, whoever ku mi tabata wak, pa mi den mi kabes, mi, den ese sekondenan einan mi mente a krea e idea ku whoever e meneer aki ta, e hende aki ta morto pasobra nan ta sakudí hende p'e lanta. Sí. So anyway, ke ta bai trobe manera a bisa mi ta mi ta hopi trankil si. Anto mi a kana yega einan anto ora mi a wak e kondishon ku bo tabata den bo no tabata responsive. Bo no tabata move, bo no tabata papia, bo no ta hisa, bo no tabata move, bo no tabata anto despues un par di ratu bo a habri wowo. Pasobra a lanta bo anto a puntra si bo sa unda bo ta, si bo sa ken mi ta, anto bo a bisa mi nòmber. Anto yo di, pa mi esei ta ta mi promé momento di manera, ok bon, e kurpo aki ta den un estado hopi hopi krítiko, pero bo t'ei. That's one. Despues e siguiente kos ku nos a konstatá ta ku Bo tabata move tur parti di bo kurpa behalve bo man drechi ku bo pia drechi. Anto, pa ta eksakto, bo man drechi tabata doblá asina ki manera. Bo sa manera un hende man un tiki kòkòi? Bo man ta ta asina, anto e koe a krea un tiki momento di pániko pasobra tobe ora ku nos tin nos ta papia di hersensbloeding, Un dje kosnan ku tin ora ta pasa anto tin ora no ta no ta reparabel bèk ta ku ora un hende pèrdè funshon di un parti di su un parti di su su laga nos bisa e serebro wòrdu afektá e parti ku ta krea funshon den den e kurpa e e ta un kos hopi spantoso ke men pa mi na e momento ei mi mi Atrobe un otro un wave di realidad ta bes ta dal van ok, nos no sa kico ta pasa, pero for di e momento aki tin cu tin cu move si. Anyway, long story short, ora nos a cuminsa check van hey, tende, for di e dia prome nan a menciona cu e chance ta grandi cu awe, dus djarason, lo bo a bay Erasmus pa operá. Pero te ku e momentu ei UN no ta bes ta duna klaridat tokante di ki ora, kon, si por òf no por. Mi ta kòrda ku mi manda pidi pa e dòkter esun ku si por disidí esei òf duna indikashon di esei por bini. Anto ora ku el a yega, un di su promé reakshonnan tabata ku bo a bai mas atras ku bo tabata e dia promé. Anto dado momento mi a puntra kon kon ta para awo ku bai bai Erasmus. Anto anyway el a duna henter un un splikashon anto onder andere e e e tema magiko aki na Hulanda ta beleid kual ta un kos bunita pero por ta un kos hopi challenging tambe na e momento ku abo ku bo emoshon ku bo miedu ku tur kos ku ta pasando den den bo mundu bo mester di Contesta concreto. Anto dado momento a bisa si waarschijnlijk awe nan lo bai busca bus nan lo manda bo Erasmus si Erasmus tin tin lugar. Anto mi ta corda cu un dado momento mi a bira bisa meneer mi a bira bisa e dokter waarschijnlijk no ta un contesta concreto. Sin embargo ayera mi tata drenta kinanan cu su man cu su pia tur cos ta funshoná ainda, wèliswaar den un estado hopi krítiko, pero djabièrnè tabata kana riba kana di su mes, move su mes, djasabra ta kana di move di su mes. So si bo bisa mi ku ku nos ta wardando, nos ta wardando riba kiko? Ta kon mas atras e tin ku bai pa e kos ta spoedgeval sufisiente? Right? Anto el a bisa mi, mi ta bai bèl atrobe, anto. Pa speed up e verhaal, dje momento einanan den menos ku un ora bo a subi ambulans, nos a bai Erasmus. Anto ora ku nos a yega Erasmus den menos ku dos ora nos ta tin duidelijkheid di ki ora bo ta bai hasi hasi bo operashon. Anto na prome instante nan a menshoná ku ta den den seis ora nan e lo sosodé. Anto un dado momento bo a bolbe bai atras di forma ku na e momento ku nan mester a prepará bo pa un operashon ku lo a pasa mas lat, nan a disidí di hal'é mas dilanti di forma ku di mi ta kere dies or nei ku nos a yega Erasmus pa un or kaba bo tabata den kamer di operashon anto den ménos ku tres ora bo tabata ba bin bèk den kamer anto Un hòmber ku henter mainta nan ta tin ku sakudí, tin ora lèterlik den un forma ku no tabata niun tiki great pa mira, pa bo lanta òf pa bo reakshoná, pa bo move. Bo a drenta den den bo kamer bèk despues di operashon ku dos wowo hanchu abrí, ta papia, ta hari. Ta hasi jokes. Tanto anto pa mi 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 ke mi ke enfatisá un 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 kos hopi importante. Manera mi a bisa e anochi promé a mi a realisá ku ey tende whatever pasa mi mester tei huntu ku mi tata. Right? Yeah. Anto mainta promé ku mi a sali bin hospital mi a hasi un orashon anto e orashon ta ta atrobe den siman ami tin mi yu ami ku mi yu so. Sí. Mi orashon ta tata mi ta sali mi ta bai atendé e asuntu kinanan naturalmente bo boluntat sosodé lo mi tei whatever ke men se ko bai full links òf e ko bai full rechts whatever tin ku pasa pasa pero esaki ami ta pidi si pasobra mi tin e poder pa pidi mi ta pidi pa e koki kana bon Anto p'e kana fast pasobra mi ke bin kas, anto atende mi asuntunan ku mi tin atende komo si fuera nada un pasa. Yeah. Anto dicho hecho, pa ocho or pa ocho or djanochi ke men ocho or di mainta m'a drenta hospital, ocho di anochi m'a bin kas bin bin chel ku mi yu bek. Hopi great. E, e, anto bo sa, e kos, e kos bonito pa mi, pa nos hendenan sa, E lokualnan, tur e lokualnan ku Levi ta konta kinan, mi no sa at all. Ta despues mi a intende nan, pero awor ke dor ke la dor ke la kont'é an een stuk door, por sa mi ta mi ta mi tin e historia, e storyline di di dje, pero mi no ta tin niun idea ku mi bida tabata ta letterlijk en figuurlijk entre bida i morto, ya. Anto, um, mi por imaginá mi kiko tur esnan ku ta teye por a sinti, kiko nan por a eksperensiá, pasobra no tabata ta masha bunita bista di mira kon mi tabata ta, kon mi a bira, etsetera, etsetera, ya. Pasobra ora ora bo ser kerinan ta pasa dor di un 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 kos asina onverwacht, un hende ku tabata ta praktikamente bo bisa bon bon, Ya, onverwacht. Anto ei bo ta mira kon frágil bida ta. Voilà. Anto nos mester tene kuenta ku e realidat ei. E eksperensia ke a kambia mi bida kompletamente, mi tin ku bisa sa esei, a un di e kos ku mi a lanta, mi ta kòrda mi lanta ta bisa, mi ta kòrda ku mi tabata bisa e kos aki, pasobra e kos aki tabata resoná den mi sistema. Bida ta bunita. Mi tabata bisa ku ei pasobra mas maya maya e eksperensia ei Levi masha bunita mes. E tabata scary, pero pa ami e tabata ta un momento, mi belevenis kuné tabata ta un momento bunita i fasinante. Ke mende pa mi, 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 mi ke, mi ke eksplorá henter eksperiensia ei. Anto esei ta lokual ku mi a bin ta hasiendo i ta hasiendo. Anto pasobra kada un kos ku pasa den nos bida mi ta realisá ku e tin un signifikashon. Pa komo anto mi ta bisa asina ki Djis imaginá bo kuantu hende a pasa den lokual ku mi a pasa den hospital i no a bai kas bèk. Dikon ami mester a bai kas bèk den kuater dia? Ya. Anto mi a yega na e realisashon ku eigenlik mi no a mi no tabata malu pasobra mi tabata ta un hende semper mi ta kuida mi salú, mi no ta un hende ku ta bira malu, mi tabata ta kumiendo gezond, mi a drenta den un omat fasting dos siman, un siman, un siman promé. Ya, pa diesinku dia, ke mi tabata kome un kuminda pa dia, bebe awa, mi tabata hasi ehersisio, mi tabata hasi mi meditashonnan, mi tabata kue solo, mi tabata bai den parke, ke men di un dado momento mi ta bisa e kos ei tabata ta un kos ku mi mester a eksperensiá i esunnan rondó di mi tambe ta tin ku eksperensiá pa yuda nos por yega na un awareness di un of otro manera. Mi awareness ta multiple, e ta, e ta, e tin diferente faceta, no? Cu um, el a cambia mi, mi manera di mira bida, el a cambia mi manera di, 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 di judge cos, anto el a duna mi un perspectiva mas bunita di bida. Ya. Anto mi ta sumamente gradecido pasobra di por a pasa den e experiencia ey, anto mirando con mi mi ruman muhe ta tey, Laika, mi ruman muhe ku mi a kria for ocho aña, anto con abo ta tey. Anto kon tur hendenan ku ta rondó di mi ta tei, kon el a afektá mi famia na Kòrsou, etsetera, etsetera, mi rumannan, mi mama. E e e e e e power di e evento ei, e lokual ku el a hasi entre e hendenan den mi bida, a siña mi masha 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 hopi kos i mi ta siñando masha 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 hopi kos mes. Anto p'esei mai ta importante pa mi share e kos aki ku mi ku mi community i ku tur esnan ku tin gana di wak e programa aki pasobra this is very significant. Anto ta importante pa nos para ketu. Ayera mi a papia ku e musikonan ku ta bai toka den e evento Kòrsou a Spierta, anto mi a bisa nan si tin un par di kos ku mi ke ke laga pa nan ta lo siguiente, mi ke mi ke bai lesele pasobra mi mester interesante, mi a bisa nan lo siguiente. Mi di ku nan, Mi ta desea boso un fin di siman plasentero i si tin algun kos importante ku mi a siña den e dos dianan aki ta, Kumindá, saluda tur dia. Kumindá hende, djis kumindá hende. Bisa mi ta stima bo i kòrda ta gradisido i no menospresiá niun hende. Stimashon i menospresio no ta pertenesé di biba banda di otro. Ya, anto esei ta un kos, un di e kosnan ku mi a ta kòrda mi tabata hasi tur e verpleegster, e e nursenan, e dòkternan ku tabata bin serka mi, promé kos mi ta puntra nan, kiko ta bo nòmber? Danki pa bo servisio. Anto purba connect no, purba echt connect cu nan, es un tiki rato cu mi ta ta tin cu nan. Anto mi ta un un people person, semper mi ta un people person, mi gusta traha cu hende, pero e koke a haci mi mas sensitive na hende, mas sensitive ainda. Ya. No ku mi ta sinti ku mi tin un urgensia, pero mi a sinti ku mi tin mas, mas, mas un, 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 un afinashon pa yuda i enkurashá hende, motivá hende, etsetera, etsetera, etsetera. Dus es, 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 Sigur no? Si, si tin Un kos ku bo por bisa ta e biggest takeaway for di eksperensia ku nan a. So ya, naturalmente tin un parti ku bo no por kòrda, pero tòg mi por maginá mi ku tur loke ku ta bini kuné ta bini ku informashon, ta bini ku eksperensia, ta bini ku kisas un mensahe. Si bo bisa manera, hey, esaki ta un kos ku being able to walk away, letterlijk walk away from this experience por a laga bo kuné, anto ku por ta di balor pa otro hende kiko ta. E e kos ku mi por saka for for dje koki ta, stòp di bringa. Stop di purba, stop di ansha. Djis someté, entregá, anto ta optimista, ta positivo. Keda optimista, keda positivo. Pasobra, wak, nos bida no maske kuantu, wak, si bo ripará, Maske kuantu nos hasi esfuerso pa logra esaki, hasi esai, hasi esaki, nos bida ta frágil. So the best best thing that we can do is just surrender. Surrender life. Anto paga tinu, tuma tempu, wak i mira, skucha i tende pasobra hopi bia nos ta bai mei ku e fast fast pace di bida nos no ta nos no ta disfruta nos no por nos no ta observa e kosnan bunita ku bida ta ofrese na nos nos no ta skucha i tende e kosnan bunita ku bida ta ofrese pa nos anto esei ta lokual ku ami ta saka afó P'esei mi ta bisa ku bida ta bunita, bida ta fasinante pasobra e kos aki a bo sa mi a kuminsá mira manera mi a kuminsá apresiá músika muchu mas tantu, mi a kuminsá apresiá koló muchu mas tantu, mi a kuminsá apresiá holó muchu mas tantu. So it's nos ta muchu drùk ku asina tantu kos. Anto nos ta para ketu pa nos mira i wak, skucha i tende. Tin, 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 tin ruimte ku bo por permití mi hasi koe un tiki mas práktiko ainda? Sí. Awe meinta nos a kòmbersá. Sí. Awe meinta Un dado momento m'a open up anto m'a bisa bo, sa, ey paps, vaderdag pa mi ta normal un momento di challenge. Debí na hecho ku, bo sa, mirando kon bida bai, no ta, mi no ta sinti manera, a mi pone asina ke si mi por a orkestrá kon mi ta ke pa mi vaderdagnan look alike, look like, e no lo ta ta asina aki. Bo sa, e no lo ta ta no mira mi yunan òf pasa djis un ratu so ku nan, pero anto e koi e koi riba un den un dia manera awe den un siman manera e siman aki el a el a el a afektá mi hopi, el a el a da mi hopi duru. Awor mi ta mi a biba largu sufisiente, no mi a pasa den sufisiente kos ku eigenlijk ta pone mi sa ku ey e loke ku mi ta sinti ey no ta E ta un bèrdat pero no ta e bèrdat. Ja. Right? Anto mi ta Sí. tin mester e kombersashon ei ku bo un rato, anto kaminda bo a bisa mi un kos hopi importante, anto mi tin gana di share ku tur hende ku ta skuchando, anto hasié mas práktiko ainda. Ok. Bo a bisa mi focus riba kiko bo ta sinti. Anto e kòke ta hopi prèt pasobra ta un ta un exercise ku mi ta hasi normalmente, anto hopi bia ora mi haña chèns di sea coach otro hende mi ta bin realisá ku nos vokabulario pa ku loke ta trata kiko nos ta sinti ta hopi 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 no ta avansá. Pasobra nos no a siña kon pa rekonosé ki nos ta sinti. Anto mi sa si bo ta kòrda dia nos a hasi evento pa hende hòmber, mi a bisa ey tin ora ta hopi bon pa bo skibi un ratu Kiko bo ta sinti ai? Pero no djis skibi manera mi ta sinti mi bon, mi ta sinti mi laf, mi ta sinti mi malu. Pero deskribí un tiki mas tantu. Mi ta sinti, pasobra mi a bin diskubrí ku tin ora nos por sinti nos mes kontentu pero no satisfecho. Nos por sinti Cansá pero yen di energia. Nos por sinti, nos por sinti yen cos bruá den otro. Anto si bo no por, pa bo por focus riba kico bo ta sinti, mi ta kere ta hopi importante pa primordialmente identifica kico bo ta sinti. Awor e mensahe den loke cu bo duna mi awor mainta cual tabata un powerful ta cu na e momento cu bo focus riba kico bo ta sinti e no ta Pa bo focus anto borda anto pone un tent anto pone un banda anto pone barbecue anto enjoy kiko bo ta sintiendo vooral si e koko bo ta sintiendo no ta yudando bo. E importancia ta pa eigenlijk na lugar di focus mi ke cambia e cambia e nomber focus anto bisa diagnos diagnose bo sa kon hasi un diagnosis di kiko bo ta sinti. Anto despues focus riba kiko bo por hasi pa transforma kiko bo ta sinti. Anto p'esnan ku ta skuchando, mi por magina mi ku tin ora ku ta sinti masha imposibel, pero tin un fenomeno hopi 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 komun ku ta pasa den nos tur su bida. Si un hende rondó di nos ku nos ta stima bin serka nos anto bisa nos, Mi ta sinti mi kansá, mi ta sinti mi fadá, mi ta sinti mi lost, mi ta sinti mi stuck, mi ta sinti mi batí, mi no por mas. Hopi bia nos tin e kreatividat pa verzin algu pa yuda e hende ei. Lift it up. Pasa dor di e kos ei òf lift it up. Pero somehow, when it comes to ourselves, nos no ta nos no ta rekonosé e forsa pa hasi e kos. Anto e loke ku awe ba rekordá mi i henter e siman aki a rekordá mi atrobe di dje ta, ta hopi importante pa nos por diagnose kiko ta kos ku nos ta sinti, dun'é un plek. Pasobra si bo no por diagnose kiko ta, kon bo por oper'é, kon bo por atend'é. Anto si mi por usa e voorbeeld di e siman aki atrobe ta ku si bai nos tabata sa ku ta un hersenbloeding, great. Pero un dado momento ta tin un kos ta bini dilanti ku ku mi ta double down riba dje ora aki. Nan a hasi dos test. E di dos test, kual tabata na Erasmus, nan a test riba test. Un dado momento nan ta sa ku, ok, sa kiko ta e kousa no ta bai pone ku nos por bai kambia tempu, pero nan ta kier a sa i nan a inspirá nos i pusha nos pa buska pa sa kiko tabata e kousa. Dikon? Pasobra e diagnosis ei por a yuda nan kon nan ta approach kon nan ta bin operá. Exactamente. Anto esei pa mi ta un kos ku mi ta haña sumamente powerful for di kiko ami a siña den eksperensia aki. Anto pa mi el a kulminá awe mainta. Anto despues ku mi a papia ku bo, mi ta tin mester e kòmbersashon ei pasobra Despues m'a sali anto make cierto movesnan pa mi mes cu a boltu con mi ta sinti mi mainta for di con mi ta sinti mi awoki. Awe mainta mi ta tin gana di saca mi mes fi cama pasobra mi ta tin gana di landa den e e ta laf ta dit ta dat pero si mi wak con mi ta moviendo awoki con mi ta sinti mi awoki ta totalmente diferente pasobra despues cu nos a papia mi a bisa ey no carajo kico ta e cu mi ta sinti. Bo sa con anto despues atende e cos cu mi ta sinti. Entonces mi ta kere pa pa esnan scuchando e por ta un cos cu bo sa bo no tin warda pa bo bida yega te na un estado critico pa bo por haci e coki un parti di bo bida. Bo sa caminda cu no ignora kico bo ta sinti pasobra e t'ey pa un rason, pero no ignora tampoco e abilidad cu bo tin pa transforma kico bo ta sinti into kico bo ta haci. Beautiful. Esaki ta bo programa Kòrsou a Spierta awe den un programa spesial kaminda mi ta duna un splikashon di mi siman tras di lomba kaminda mi a wòrdu hospitalisá na Hulanda kinan den un momento basta scary, specialmente pa esnan cu a trece mi, pasobra mi mes, mi mes, mi mes no ta sa, no ta bij. Um, djis aki nos ta bek, mi ta hunto cu Levi, mi jomber, uh, pa asina nos por uh, trece bo e programa interesante aki. No bai, djis aki nos ta bek, ok? What this dying world could use is a willing man of God. Dares to go against the grain and work without applause. The man who raised the shield of faith, protecting what is pure, whose love is tough and gentle, a man whose word is sure. God doesn't need an orator who knows just what to say. He doesn't need authority to reason him away. He doesn't need an army to guarantee a win. He just needs a few good men. Men for love. compassion, who laugh and love and cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good He calls the broken derelict whose life has been renewed. He calls the one who has the strength to stand up for the truth. Enlistment lines are open and he wants you to come in. He just needs a few good men. Men full of compassion who laugh and love and cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. Men full of compassion who laugh and love and cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. Men full of compassion who laugh and love and cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. He just needs a few good men. He just needs a few good men. Just a few good men. Nos ke rekordá bo ku mañan meinta, mañan meinta den The Great Awakening nos tin Randall Rosalia komo nos invitado pa nos bai kombersá kuné. E ta un hóben ku tin basta eksperensia den e mundu spiritual i mi ta ansioso pa kombersá kuné. Dus nos ke invitá bo pa join nos mañan meinta, ocho or, dos or ora di Hulanda, Ora ku nos ta den konversashon ku Randall Rosalia, bo tende, no ta wega, ta bai ta interesante atrobe. Esaki ta un programa Kòrsou a Spierta awe djadumingu, ora ku nos ta tratando mi eksperiencia entre bida i morto den Erasmus Hospital. Mi ta huntu ku mi yòmber Levi, kaminda nos ta tin un konversashon interesante. Anto Mi tin, mi ta sumamente agradecido pa e, e programa aki. Mi kier agradeci tur esnan ku ta huntu ku, ku nos den e programa aki. Um, Rutmila Sluis, Indra Bernardina, Erlin Valentina, Eddie Bird, Rutmila Sluis, Ana Vasquez, Preto Servani, nos tin tambe Esmeralda Leal, um, Bopa su wifi. Nos tin Diana Pisas, uh, Natalie Elizabeth, un feliz meinte pa Natalie. Nos tin tambe Juliette Francisca, um, nos tin Nona Dorsenant, i tambe nos tin uh, Judira Sleiger. Feliz meinta, feliz atardi pa tur esnan ku ta den sintonia i tur esnan ku lo wak e programa aki despues. Si e programa aki a sirbi di di inspirashon pa bo, dikon no kompartié ku un otro hende manera ku bo kaba aki? Ta sa? Kopia e link anto mand'é pa un hende bisa nan tende this was very inspiring. Anto um, let's share met people. Levi bo t'ei? Hola, mi t'ei. Awel ka klanto. Ah, mi tin ku bisa ku mi ta sumamente gradisido ku. bo a traha tempu pa nos por a kompartí e eksperiencia di siman pasá ku nos oudiensia. Pasobra mi ta kere ku ta importante pa nos laga hende sa. Por esaki mi ta, mi programa ta un programa hopi transparente. Mi ta gusta ta ta transparente ku mi hendenan. Anto pa motibu ku nos tur, nos tur su historia ta un historia inspirante, no? Anto ta importante ora ku nos kompartí nos historia, nos a wòrdu nos a wòrdu kondishoná ku ora ku ora bo tin un historia ten'é pa bo mes etsetera, pasobra pa kiko. No, mi ta kere nos mester share nos historia pa asina e por inspirá otro hende, pasobra you never know what it could mean pa un otro hende, bo komo den nan situashon partikular, bo komo Nos ta interkonektá ku otro. E úniko kos ku ta separá nos for di otro ta e kurpa ku nos mes a skohe ku nos pa nos bin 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 nabegá den e den e eksistensia ki den dje. Anto lokual ku ayer mi ta papia ku ku un persona anto mi ta bis'el si bo ripará bono nos ora bo topa mucha tin un tin un video ku a bai viral mi tin sigur ku bo konosé e video ei anto tin hopi hende kaminda tin dos mucha un mucha koló skur anto un mucha koló kla riba kaya asina aki nan ta kuri bin brasa otro asina aki anto mi ta bisa e hende mucha no konosé segregashon nan konosé apartheid nan konosé diskriminashon nan ta siñ'el ya ku tempu Anto e ta bisa, pero dikon nos ta yega einan? Pasobra sobra fe ora nos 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 traha kas ku kurá, ku muraya, etsetera, anto nos ta siña nos yunan tende no atendé ku bisiña, ya, no atendé ku esaki, no atendé ku esei. Anto asina e muchanan ta desaroyá segregashon, ya. Pero si bo si bo laga hende, ya, Nos ta asina inteligente, I believe this with all my heart, si bo laga hende riba nan mes krese huntu, nos tur ta konektá ku otro. Pasobra ora ku nos bini akinan, nos ta bini sabiendo, pero ku tempu nos ta nos ta stòp di sa. Nos ta wòrdu kondishoná pa stòp di sa. Ya. Anto p'esei ora ku nos Nos mester awaken. Awaken ta nifiká pa nos kòrda bèk. Kòrda bo historia bèk. Esei ta sumamente importante. Levi, bo ta tin algu mas ku bo ta kere share ku nos? No, bo tin, bo tin, ah, bo tin pregunta pa mi ku bo ke sa? Awor ki por. Kon a bai ku bo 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 baño? Ba ba limpia bo? Sí, awor ki awor awor ki mi ta na mi ta bezig mop kaba, bezig ta rond af aki. Okay. So, um, Kiko, awor pa hasi un pregunta. Um, e pregunta tabata si tin un kos ku bo por ku bo por saka for di e eksperiencia di siman pasá. Kiko le ta? Awor mi ta bolta e pregunta di nabo. Si tin un kos ku abo a saka for di e eksperiencia, kiko ta? Uf, ah. Em, mi ta, mi ke kontest'é, mi ta kontest'é dirèkt, pero mi ta, mi ke, mi, mi ke onderbouwe djis un tiki. Si ma. Dal bai, dal bai. Um, E kontesta kòrtiku ta ku nos ta mas ku nos ta mas ábil i kapas ku nos ta kere. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ora ku e asuntu ki a sosodé òf ku mi ama haña sa, mi ta kòrda mi promé reakshon tabata ku no a manera hari, pero no e hari di E koki ta gracioso ha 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 mi barika ta hasi doló. Pero un hari, bo sa e hari ora ku bo ta mane amo brother. E koki no por a pasa na un momento mas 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 malu. Bo sa anto Sí, bida sí, sí. bida bida ta asina. Bo sa ku kosnan ta sosodé anto nos por pensa den nos kabes ku mi no ta mi no mi no ta kla p'e koki, mi no ta fuerte sufisiente, mi no tin e sèn, mi no mi no ta durf. E ke men like timing de facto nos semper por tin un excusa dikon e tempu no ta preferibel. Ja. Pero e simpel hecho ku m'a bai p'e koki sin sa kiko kiko ta bay pasa. Anto un kos si mi ta bisa, esaki mi no ta konsehá yu hende hasié, pero un kos ku ami ta praktiká n'e momento ku mi mester a make peace ku mi realidat. Pa duna un voorbeeld, awor aki mi ta den un etapa di mi bida kaminda mi yu hòmber di nuebe, esun mas chikitu, E ta pidiendo pa e haña mas libertat, e ta pidiendo pa e mes kana bai skol òf bai skol ku baiskel, e ta pidi pa e mes bai bai winkel su mes. Anto mi no por mi no por ninga esei. Dikon? Pasobra for di ora e tabata chikitu, mi a primintí mi mes ku mi ke ta un tata ku lo skucha e direkshon di mi yunan. Meaning ku mi ta kere ku nan mes tin e abilidat pa indiká ki ora pa move, ki ora pa warda, ki ora pa sinta, ki ora pa para, ki ora pa dal un kòp ròl. Anto m'a deal ku Zion asina ki henter su bida largu. Anto mi a pasa den vários etapa. Anto un kos ku a yuda mi deal ku e koki ta ku eigenlijk na kasi tur momento, tur dia, mi ta prepara mi mes mentalmente pa the worst. The worst case scenario, mi ta, mi ta, tin ora mi ta letterlijk mira diferente kos fastioso ta pasa, sea ku mi mes of ku mi yunan of ku hendenan rondó di mi. Anto, antes mi tabata bringa ku e, pero awor mi mester mi a realisa ku gewoon, ey, esaki ta un parti di mi ku ta yuda mi deal ku mi realidat. Mi realidat di ora ku mi deal ku e hendenan rondó di mi, mi ta deal mas optimal ku ta posibel. Pasobra ora mi bai drumi, tur anochi mi ke bai drumi konsiente di m'a hasi tur kos ku mi por a hasi, m'a bisa tur kos ku mi por a bisa, m'a bai tur kaminda ku mi por a bai. Anto, ora e momento ku m'a haña sa kiko ta pasando, mi bo ta den hospital, mi ta kere ku si mi no tabata tin e mentalidat di semper expect the worst, pero hope for the best, probablemente, probablemente lo mi no por a activa den mi mes, of experiencia den mi mes e habilidad pa pasa door di e, e, e journey aki. Anto, even though con, con, con difícil, fastioso, challenging, complica, messy, caótico e tabata, Mi ta tin un m'a experiencia un pas y un gozo y un un level di conexion cu mi no a yega experiencia prome, anto mi ta imagina mi cu lo mi no por a experiencia tampoco si mi no a haci e loke cu abo a bisa e awe e eerder den e conversacion aki, cual ta laga bay, entrega. Bo sa con anto entregamento tin ora ta sinti manera bo ta perde algo, pero na e momento cu bo a entrega, E momento ku ami a entregá, en todo kaso m'a sinti komo si fuera ku m'a m'a entregá tur kos ku ami kier sa, anto mi a akumulá tur kos ku tei. Bo sa kon e pas, e forsa, e klaridat, e abilidat. So esei pa mi ta mi take away. Hopi great. Pa esnan ku konosé Levi, anto bo nota Un Levi diferente awe, esei ta un di e kosnan, un di e diferente kosnan ku a sali for di e eksperensia di siman pasá. Nos tur ku tabata ta den e eksperensia ku a biba e momento ei, nos bida a kambia, nos tur. Anto esei ta lokual ku e bida aki ta ofresé na nos, na momento ku nos surrender i permití bida biba su bida den nos, anto e ora ei nos ta mira, nos ta eksperensiá e lokual ku nos realmente ke òf tin mester, e e e pas, e trankilidat, e libertat ku nos tur ta deseá di tin. Mi kier a gradisí bo Levi, mi kier boso sa ku Levi ta mi yu, pero ami ku Levi, Levi ta ta mi ta yam'é mi héroe, mi ta yam'é mi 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 ta manera mi ruman grandi, ta un di e poko personanan ku mi por sinta kòmbersá kuné ku mi ta sinti mi kómodo kuné, mi ta sinti ku mi ta kòmbersá ku hende ku mi por kòmbersá kuné. Anto mi ke por sa ku mi ta apresiá bo masha hopi, no solamente komo mi yu, pero komo mi friend, anto komo mi konsehero den diferente kos, señora. Anto mi ta looking forward pa kosnan bunita ku nos dos lo bai hasi huntu pa engrandesé e mundu. e, e, lokual e hendenan rondó di nos, etc., etc., etc. So I'm very excited about the future with you, okay? Danki un bia mas pa tabata parti di e programa aki, anto nos ta keep in touch. Bo tin un laatste palabra? Sigur, sigur. Pa mi ta un honor, no solamente pa ta den programa, pero pa mi ta un honor pa pa por go through life experienciando bo como hende, fuera di como tata, cual ta awesome. Anto, e siman aki, e momento aki, e simpel hecho cu algun dia pasá, na mi gevoel ta algun ora pasá, m'a kere cu you were gone. Anto pa mira bo aki ta ta den bo programa como si fuera nada no a pasa ta algo sumamente sumamente inspiring pa pa experiencia como homber, como hende, como tata. Dus mi ke tuma e secondanan aki pa celebra bo, celebra bo bida, tur loke ku bo a hasi, tur loke bo ta hasiendo, tur loke bo ta bai hasi. So mi sa ku tin mas pa bini. Anto un bia mas mi ke mi ke desea bo felis dia tata pasobra bo ta bo ta increiblemente master. Danki papa. I love you. Dios bendiciona bo. I love you too. Anto nos ta keda den contacto, ok? Mama. Tur cos bon papa. Chao chao. Esaki ta bo programa Kòrsou a Spierta, awe riba Dia di Tata nos kier a felisitá tur tata i nos kier rekordá bo ku mañan, mañan den The Great Awakening, ocho di meinta, dos ora ora di di Hulanda, nos lo tin Randall Rosalia den un kombersashon hopi interesante kaminda nos lo bai eksplorá su su mindset i su su eksperiensia i kiko nos por siña for di dje? Un hóben dinámiko den nos komunidat. Hopi di nos konos'é komo un gran músiko, pero e ta un hòmber spiritual, highly, highly, highly spiritual. Oké, pues no pèrdè mañan ora ku nos lo tin Randall Rosalia den nos programa. Mi kier a gradisí bosan pasobra awor ku mi ta den seno familiar, nos ta selebrando, nan a invitá mi bin selebrá Dia di Tata akinan. Anto dus mi ta bai wrap up pa asina mi por bai selebrá un ratu. Tabata un plaser sirbi bosan ku hopi kariño i hopi amor. I un bia mas si e programa aki a sirbi di inspirashon pa bosan, na share e, kompartié pasobra This is what we supposed to do and don't be afraid to tell your story but let your story have its own way. Laga bo historia recorda bo ken bo ta anto share your story, ok? Tur cos bon tabata un placer sirbi boso mi ke ta contento. Mi ke ta contento. No, na mi pone prome um, where there is love. Kaminda tin amor, bo no por pèrdè, nunka. Make sure ku bo kurason ta na lugá korekto den tur kos ku bo ta hasi. Sea bo ta riba pòchi, òf bo ta na trabou, òf bo ta den kaya, òf bo ta wherever you are, whatever you do, make sure you operate on the basis of unconditional love. You will never lose. And you will make this life, this world, a better place to live on. To Cosmo Manson, ciao, where there is love. Where there is love, the bruised can find a refuge to be held close until their tears are gone. Where there is love, the weary can revive their hope until they're strong. Until they're strong. Where there is love, the shadows all are friendly, and evil finds no place to hide a fear. Where there is love, the warmth of caring melts away despair. It disappears. It disappears. Where there is love. Where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine. there is love, where there is love. Where there is love, God's will is being honored. For those who love, He calls His very own. Where there is love, the world can see the purpose of His heart, and He is known.